आकाशवाणी इम्फाल R.K Gorani na pau pajari ahanbada maruiba pau Manipur ngasi angkai mapan suba saklam khongchat hangama siste pangthokli BJP ki machin chatpa misak Michael lamja thang hawki ki mathak jata ki ba thawong adu pangdabagi thawong haina mukhyamantri nongthomam biren hairi Jammu Kashmir Vidhan Sabha ki ahan bataka ki mirep se pisin begi matam ngasi loiragani amasung Duran Cup lesing ani kunmari ki ani suba semi final da ngasi Mohan Bagan Super Giants amasung Bangalore FC thengnaragani Manipur ngasi angkai mapan suba saklang khongchat hangkar masiste pangthokli mapngoiba thorom Imphal ki bisum singa makhada leiba singa machada leiba memorial da pangthokli thorom thawdo aduda leikhidreba singa mapamda leisu katuna ikai khumnaba thoromgi mapngoiba saktam oiri numit asiga mari leinana miyamgi khongchat ama satki Manipuri arsi kudamta apas papulo long live Manipuri arsi kudamta mito dalam di Mapuri ba mito na pote ki mamalepa mito dalam di Mapuri ba Manipuri apas pa long live Manipuri sakam Ningsing bayai inkum jalising amasama hamphumnga gi ngasi gi numit asida Manipur da khutsem gi chak tangma mari leinana mairoi singna khongjing changsilakpada mi mari leikhidabani khongjing changsiliba miyam bunam thana ba hotnabada police nomi kapgi thawdokta Navakumar Nilamani amasung Pramodini thawdok thapam adumakta da leikhidabani aduga laisram chawbalna kona leikhidabani numit asi jiri bamdu su pangthokli ay ongan bidi hauna ya kairol saktuna leikhidraba sing maphamda leisu katna ikai khumna butki thoromaduda Maira pai BSS sing lusing basing amasung mahiroi sing na saruk yadana pangthoki akhang ahi sing na nim asi pangthokpagi nunggi oiba wakhalon sing na inaki amadi ngasi gi mirolna lawgodaba thawdang kya gi matang dasu thanaki BJP gi machin chatpa misak Michael lamja thang hawkip amasung hak imung manung chathakip attack amadi yum kai mangtang lamgi thawong adubo pangdabagi thawong haina mukhyamantri nongthomam biren sing na hairi Social media thagat pagwarol da mukhyamantri na hai asigmo thawong asi raija asigi amatta oiba amadi apun bige saktam da singna bani haina lawi PhD mantri lai saktam so sindro na hairi loktak patpu kahendana ba thamna ba amadi kannaba paket liba project sing asina miyamna tengmang biduna mapung phan biu loktak kannaba cabinet subcommittee ki chairman so oiriba mantri na hai project asi ahan ba khongthang oina part ki akoi bida leiriba phumdi sing sengdoktuna Pati mapan sing semjindana pat asigi ising sing laimatak ture lomda sitakhina bathorang paket lagani Sri Sochindro ngarang nubidang loktak pat ki phibim yang sinaba mapam aduda satki maduda mangna paumi sing da hai Bisnupur jila ki ningthau khongda pat asita tarakpa phata haudi sing matam gi matung ina khomjinduna loktak pat luna na thamna hotnagani mahakna hai Phabok chaw amadi tongan pham sing da ising isaw khudong cha daba mayok dabana ising center kinaba sengat pada khudong cha daba kya mayok nari Hauji tholbi ising isawgi phibam aji khara phagalaba matungda project asi mai pangna pakatnaba thabak hauragani Mantri khongchat aduda LDA ge chairman Moirangthem Ashwini Kumar Suyauki Raijas handak sukhiba nongna maram oiduna mafam kayada hauji ising tungsinduna leiri mioi kayana relief camp sing da changda pam lawri sarkar lokhat payab tengbangi thabak sing lawkhatli ising isawasna maram oiduna lawpari kaya amdi ngagi farm sing ising thumjin kre Hauji orek liba phibam asi mari leinaba bibak sing meng changbiduna lawmi sing amadi ngami sing gi awaba koknaba mateng pangbiu haina tongan lup singna sarkar pungning sing silakli Assam Rifles na Raija sta mauksai phibam hanjilakna ba tongan thabak kya paikhatli Assam Rifles na Waikhongi Maira Paibi sing Mairongi IBPS Waruising amasung Pangaltabi gi CSO sing Sangai Thel School gi principal Lilong Chandrakhong Thawbal Hainopok Jumnam Khuno Ngaikong Molbhai Lup Awang Kasom New to Som Lambasi Aina amadi lungsing gi dukan phami sing unaduna wari sana kre amaromda Assam Rifles na Sande jilagi thangbong mino village ta lem layang begi camp sing pangthokre maduda mi sam kun ma hena layang ki amadi lem hida lanthak sing yen thokhi
इम्फाल वेस्ट जिला की मयांग इम्फाल की फबोक्सो हाई स्कूल दा था असि कुनमंगा दा असम राइफल्स ना सिंधुना भारत लानमीदा मतौ करमना संगदगी हाइबी मतंग दा लेक्चर प्रोग्राम अमसु पांगथोखी ताबिरिबा पाव असि आकाशवाणी इम्फाल दगिनी जम्मू काश्मीर विधानसभा अहम तांका की मिरेप से पेशेंट मतम ngasi लोइरगनी स्क्रूटिनी हयंग पांगथोकनी मिरेप से लखथोकपगी अरोइब नुमिना था असि कुंथ्रानी तांका कष्ट जिला तरुक की सिकुन मरी के भोट मथंग थागी 35 थादनगनी अनिसुब तांका की मिखलना सेप्टेम्बर 15 अमसुंग अक्टोबर अमदा पांगथोकनी भोट मसिंगना पुनः अक्टोबर 3 दा थीगनी मिखल असिगिदमा कांग्रेस की मिरे मापन की मिंग यावबा लिस्ट ngarang थोखरे गुलाम अहमद मीर दुरु विधानसभा केंद्र की मिखल थेंगनगनी अदुगा प्रदीप कुमार ना दोदा वेस्ट विधानसभा केंद्र की मिखल थेंगनगनी मपाल थरो मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर अमसु ब्राजील मपाल थरो मंत्री माउरो बिएरा ना ngasi न्यू दिल्ली दा पांगथोकदमा पनसुबा इंडिया ब्राजील जॉइंट कमीशन मीटिंग दा सरुक यागनी भारत लेरिबा ब्राजील मपाल थरो मंत्री माउरो की खोंगचत असिना लेबाक अनिगी मरी हेना सेसिल हंदुना चौखटपा पुरकपा ngamallagani मंत्री अनिना ट्रोइका की फरुक ममांग की भारत की G20 प्रेसिडेंस की मखा तारकपोइना लेबाक अनिगी मतंगदा वारी सानगनी हौजिक ब्राजील ना G20 प्रेसिडेंसी सही असिगे नवंबर फाउब ओइरी मेडिकल प्रोफेशन की लम लेरिबे मियोइसिंग थबक तौबगी मवोंग मतौ सिक्योरिटी अमसुंग मखोइबो असु एंगाम याहोंदबगी मतंगदा प्रस्ताव तरोंगनबा सुप्रीम कोर्ट ना सेमकिबा नेशनल टास्क फोर्स अहनबे मिफम ngasi न्यू दिल्ली दा पांगथोकलगनी मिफम अदु केंद्र की कैबिनेट सेक्रेटरी ना सभापति ओइदना पांगथोकनी टास्क फोर्स असिदा यावरिबे मेंबर सिंग दि केंद्र के होम सेक्रेटरी नेशनल मेडिकल कमीशन चेयरपर्सन सर्जन वाइस एडमिरल आर सरिन एम्स के डायरेक्टर डॉक्टर एम श्रीनिवास अमसुंग एम्स के डिपार्टमेंट ऑफ न्यूरोलॉजी के हान के प्रोफेसर डॉक्टर पद्मा श्रीवास्तव ने कोलकाता के आरजी कर मेडिकल कॉलेज एंड हॉस्पिटल दा डॉक्टर नुपी अमब इज्जत महल मतुंग तमथिन हाथोकिबा केस अदगी मतंगदा खन्नबदा सुप्रीम कोर्ट ना मेडिकल प्रोफेशन दा लेबे मियोइसिंग असोय एंगाम थोंदनबा नेशनल टास्क फोर्स सेमनबा खंगन खिबनी सुप्रीम कोर्ट की हुकुम मतुंग इन टास्क फोर्स असिना मखोय इंटरिम रिपोर्ट चेवल होंगी मनुंगदा अमदी फाइनल रिपोर्ट ना था अनिगी मनुंगदा बिखल कदमने हाइना खंगन खरबनी नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड दुरान कप लिसिंग अनि कुनमर की फाइनल संगले ngarang sanikib ahanba semi final match ta North East United na Shillong Lajong panjal ahum soino da maiti be pikibani Shillong gi Jawaharlal Nehru Stadium na sanikib ahanba semi final match ta North East United ki Thoi Singh Azarai amasung party gogoina panjal sing adu sankibani ani suba semi final da Mohan Bagan Super Giants amasung Bangalore FC Kolkata gi Vivekananda Yuva Bharat Tirangan Stadium da ngasi thengnaragani मसीदा थोइबा टीम अदुगा नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड का दुरान कप की फाइनल दा थांगजा निमित्त थेंगनगनी पेरिस पैरालंपिक्स लेसिंग कुनमरी हयंगदगी हौरगनी मथंग थागी 9 फाउबा निमित्त 13 चथागदबा गेम्स असिदा भारत की सानरोय मरफुमरी सरुक यारी हंते केसना पैरालंपिक्स ख्वाइदगी यामना लेबाक असकी सानरोयना सरुक याबा ओइरी केंद्रीय युथ एफेयर्स एंड स्पोर्ट्स मंत्री डॉक्टर मनसुख मंडावियाना भारत के सानरोयसिंगदा याइफमंगोल पीरी असम दा सही एसके जून अमसुंग जुलाई था फाउबदा कांग के संदोकपा लाइना जापानीज एन्सेफेलाइटिस मलेरिया अमसुंग डेंगी केस लिसिंग अमगा चामगी मयाद लैरे हैना सरकार हाइरी मसिगी मनुंगदा मि 53 लैखिद्रे राज्य हक्सेल अमसु याइफा युम्बाल विभाग के डेटा मतुंग इना जून अमसुंग जुलाई था दा जापानीज एन्सेफेलाइटिस केस कटकदे मि चामरी गा कुनमरी थेंगनखि हाइरी हौजिक अरोइबदा मरोय पाउ अमुक हना मणिपुर दंगसी 58 सुबा सकलाम खोंगचत हंगर मार्चेस दे पांगथोकली बीजेपी की मचिन चटपा मिसक माइकेल अमजा थांग हाउकी की मथक चथकी बथवंग अदु पांगदबगी थवंग नि हाइना मुख्यमंत्री नोंथोमन बिरेन हाइरी जम्मू कश्मीर की विधानसभा अहम ताका के मिरम से पिसिन बिंगी मतम गसी लोयरगनी अमसुंग दुरान कप लेसिंग नि कुनमरी की अनि सुबा सेमी फाइनल दंगसी मोहन बगान सुपर जायंट्स अमसुंग बेंगलुरु एफसी थेंगनरगनी पाउलो जरी